Como la primera para sus patas se da vuelta. Porque una vez que te ayuda el balance. Ve, mete un pie primero y después el otro. Porque no te vas a ir de... Sí. Neymar le da miedo. ¿Quién sabe? Se mete de frente y se va a la Dale, bien duro. Está de lado, no se ve. Ay, cuidado. Ven para allá, ve con mami. Ve con mami. Ey, te vas a caer el agua. Ve con mami. Yo ahora que te diga. Ahora sí muévete para los dos. Tu cuerpo. Tu cuerpo para que vengas como te vas a caer. Ey, te vas a caer. No, no, párate, no te estés rascando las nalgas. Mira. Stop it. Mira cómo te das las nalgas. Dale, hijo, dale. Vete hasta el hondo. No. Ya no va a regresar. Vaya, no te hagas hacia ella. Ah, ya estás bien, hijo. Solo mueve el... ¿Qué, hijo? ¿Cómo se llama? Dale de reversa, Brian, ahora. Dale vuelta. Con tu coso. Así, así. Dale vuelta a esa cosa, hijo. Dale con solo lado para que te des vuelta que te saquen una foto. Dale un solo lado, eso sí. Otra vez, no, otro lado, mismo lado nomás. Vete para allá. Así, así, eso así. Ahí, ah. Oh, dale para adelante. Ya te enredaste. Dale nomás un solo lado para que te vayas, eso así. No, ya no te muevas, no. Con el coso ese, eso así. Vete derecho a otro lado. Eso así, así, así. Ah, la vuelta ahí. Un solo lado. Un solo lado. Un solo lado, dale vuelta. No, no te muevas. Con el palo ese. Un solo lado. Eso así, así, así. There you go. Así. Oh, dale para acá con los dos lados, así. Oh, para adelante. Eso así. Así. No. Así. Eso así. Cuidado, me voy a pegar al... Eso sí. Sí, tienes que darle vuelta a esa cosa, papi, cuando das de reversa.